Nyob zoo os viv ncaus, koj kuj los comment tias seb kuv puas kam cia koj los nrog kuv muag khoom no na yom. Es kuv hais qhia rau peb cov niam txiv txhua tus thiab teb rau koj na, kuv yeej txais tib neeg los nrog kuv muag ntau tau nim no ib xyoos luaj no lawm, tiam sis mas nyob rau thaum lub hli xya no es kuv los rau tim Diam Npias no es tsis muaj qhov cub ua lawm na, es kuv thiaj li tseem tsis tau ua xwb os na. Es zaum no rov qab ua los thiab rov mus faib rau peb sawv daws muag, nej leej twg xav muag no los kuj ho los đăng ký tau mas yom. Kuv pheej txais phân phối tuaj rau nej tib si os. Tiam sis los rau ntawm kuv cov tshuaj ntawm no no ces nws tsis muaj tus nqe pheej pheej yig na, vim nws twb tsis yog tshuaj hỗ trợ xwb, nws yog tshuaj điều trị bệnh no ces nws muaj tus nqe me ntsis siab siab os. Es ib yam li tias nej yog kuv cov phooj ywg kuv swm swm lawm no ces kuv twb thoải mái xa tuaj rau nej muag thiab mas, tab sis yog tias nej cov nej tseem tsis tau los nrog kuv muag ib zaug khoom li, nej cia li los kuv cia muab xa rau nej dawb xwb no ces qhov ntawd yuav tsis tau chắc chắn na. Nej kwv los rub ib ob zaug mus ces no mus rau zaum peb zaum plaub ces nej tsis tas muab nyiaj tuaj lawm, kuv kuj ua rau nej xa nej pab kuv muag lawm xwb os na. Es nej cov ua niam ua txiv, cov me nus los cov me viv ncaus txhua tus na, nej ho pom tias kuv ua tau tus tshuaj ntawm no nws uy tín yom, nws uy tín ne, nws ho los pab kho tau rau peb cov noob neej noob tsav, cov kab mob kev nkeeg ntsoog, nej ho xav txais los mus pab faib rau peb cov niam txiv no los nej kuj los ua rau kuv na. Kuv yeej muaj xa rau nej tib si os. Kuv yeej muaj xa rau nej tib si, nej xav tau rau mus no muag los yeej tau, nej xav yuav rau mus siv yoom los yeej tau tib si li ntawd na yom. Ces kuv ib tug xwb na, kuv xav tias kuv tuyển nhân viên tuaj nrog kuv nyob no los kuv ho yog ib tug neeg uas tsis nyiam ua au thiab na yom, tsis nyiam ua au ces kuv nyiam nyob ib leeg xwb ces nim no kuv thiaj li tsis tuyển lawv tuaj. No yog koj tuyển cov mẹ đơn thân no los lawv sib pheej tseem nrhiav txij nrhiav nkawm, ho koj tuyển cov niag me nyuam ntxhais hluas tej los lawv twb tsis tau muaj tseeb nyiam thiab no ces kav chawj ces kuv mam mam ua kuv ib leeg mus, nej leej twg xav los txais rau mus muag, rau mus ua laj ua luam los kuv yeej muaj ntaub muaj ntawv txhij txhua tag lawm, nej xav yuav nqa mus los nej kib los nrog kuv rub tau na, es teb li ntawd rau koj thiab rau peb cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus xwb os. Taub tshuaj ntawm no ces nws yog ib taub tshuaj nyoj xwb na yom, ces koj tsis tas es poob sib ceeb yuav los mus rhaub tshuaj haus lawm na. Koj tseem yuav mob npaum cas hom es mob npaum li cas.